Joel Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Manlutak Medina and Polintan family, Cecil Manlutak, John Machu Rivera. Para king birthday da ri Magdalena Diaz, Joanna Marie David, Nala Manlutak. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangela Gilas, Franzelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Vaughn and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Shaira Guevara. Franz, Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Digia Como, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Wayne Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Joshua Angeles, Chi and J Carrion, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Roel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonas Soriano, Johnny and Juanita Manlutak, Brian, Brenda, Cove, Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, BJ, Fatima, Dolly, Martin, Sofia, Banji Manlutak, Chena Manlutak, Drake, Tyler Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Regala, Sadsad and Corfus family, Shaira Guevara. Para king kapaldanan da ri Ines Gozo, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Eleri Claire Malit, Rosita Malit, Josie Hinco, John Romel Manlutak, Christian John Feliciano. At para karing kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungo Sr., Crescente, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Feliciano, Irene Magcalas, Judita Uy, Elena, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Remedios, Rosario, Presi, Glizeria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Valentino, Genaro, Maribel, Elpidio, Agapita, Pablo, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Benedicto, Arsenia, Maria, Epifanio Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Frank Ribsam, Albert Manalastas, Bernardita Roque, Nemencio, Consolacion Ocampo, Teofila, Renato Roque, Oscar, Leticia Nicdao, Gerald Jason, Sebastian, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Maxima, Ramir, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Bibienza Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutac, Bernardita Roque, Des Guanlao, Francis, Joselito Malakmul, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Edilberto Gasioco, Jose Boy Bituin, Ben, Kevin Manlutac, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Soping, Mariano, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutac, Eleuterio, Elpeda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Francisca, Maria Manlutac, Marilyn Arñosa, Dionisio, Maria, Mirna, Odeleon, Sofia, Benjamin, Braulio Junior, Paulino Ocampo, Andres, Anita Albis, Maximo, Eugeniano, Felino Albis, Rufino, Rita, Rudy Santiago, Jose, Eleuterio, Marivic, Divine Ocampo, Agustin, Luz Biminda, Eduardo, Veronica, Edward Roque, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ing maulang fiesta na ning kaligtasan tamu milalapit na. At uli nita, pagumpisan tala ring aldo pamagsadya at pamagbayu, ban pagmasusyan la ring sakramentu na ning Paskua, na ning pamailasa kamatayan, at pangasubli nang mebie Kristo. Ngening aldo iti, king kabilugan a banal a kapulungan, ding meyalal pabinyag mapili, at mayaus la king makakabus nang danum ning pangabait pasibayu. At kambe ning tula, abayan tala king dalan na ning kaligtasan, karing misteryu ning lugud nang Kristo a magkalang bie. Ngening panabilin tala king lingap ning maulang Indu ning Dios, i Mariang kabanal-banalan, at karing sablang anghel at banal, ipanigapu tamu ing pakalulu na ning Dios, ban miyabe-yabe tamung miras king tula ning Paskua ning pangasubling mebie. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan keka ing bugtung mung Anak, tinggap na ing kamatayan king krus para king kaligtasan ning meto ketawan. Ikaming kikilala king misteryo na ning krus keti king yatu, tanggapan mi ne man sana ing kalam na ning kaligtasan king banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Ing litanya da ring banal at ing prosisyun panlub. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. Manalangin mu kami. San Miguel. Manalangin mu kami. Banal a Anghel ning Dios. Panalangin mu kami. San Juan ing Talapaminyag. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Pedro at San Pablo. Panalangin mu kami. Santiago Mayor. Panalangin mu kami. San Juan. Panalangin mu kami. Santa Maria Magdalena. Panalangin mu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. Santa Ursula. Panalangin mu kami. Ginu, malunus ka. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang marok. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang kasalanan. king alang anggang kamatayan. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king kalam mung Banal a Espiritu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Malunus ka kekaming makasalanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ipagkalub mu sana kekami king iting pamagsane mi banua-banua king panaun ning Kuaresma. Pasulungan na ing pamanalastas mi karing misteryo na ning Ginu ming Jesucristo. At apakiabutan mi ing bubunga ra king matampa ming pamakiyutus karing kapara ming tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Migsalita ya i Moises karing tau. Ing pari tanggapan ne keka kanita ing kaing at ibili ne king arapan ning altar ning Ginung kekang Dios. Kaybat, king arapan ning Ginung kekang Dios, sukat mung ipasyag ing anti keni. Ing pipumpunan ku, metung yang Arameong migpalipat-lipat karing miyaliwang lugal. Linuslus ya karing Ehipto, kambe da ring mapilan mung katubale na. Mekipamalen ya karin. Dapot karin, meragul ya ing keyang pamilya. Meging metung yang bansang maula, mayupaya, at binang dinakal. Ding Ehipsios meging sangil la kekami. E ra kami pepatugutan liligaligan, at inalipan da keng sari benggisan. Dapot minaus kami king Ginu, ing Dios da ring kekaming pipumpunan. Ing Ginu pekiramdaman na ing kekaming kadalungan, at ikit na ing makalunus ming kabilian. Ing pamagkasakit mi king obra, at ing pangalupig a daralanan mi, at ing Ginu lilwal na kami Ehipto, kambe ning mayupaya nang gamat, at makayatyat nang takde, kambe ning makatakut nang sikanan, at kambe da ring waga at makapagmulalang bage. Dela na kami keti, at binye na kekami iting lugal. Metung a lugal a nung nu mamagus ing gatas at ing pulut panilan. Inya ngeni, darala ku la keti ring mumuna nang bunga ning tenam ku king gabun a binye mu kaku, O Ginu. Ibili mu kanita king arapan ning Ginung kekang Dios, at duku kang malalam king arapan ning Ginung kekang Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. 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 Ing ninuman lalapit king kakatas-katasan a Dios, at manatili king lalam ning keyang kayupayan, malyari nang sabian, ika ing kakung santungan at kambilan. E ka lang damusakan ding leon at ding ubingan, ding leon a mitmung biksikan at ding ubingan a kamandagan. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Ngana ning Dios, iligtas ku la retang malugud kanaku, at idepensa retang tatanggap kaku bilang karelang Ginu. Potang maus la kanaku, kaku lang pakibatan, kaku lang saupan king karelang kagutgutan, kaku lang iligtas at parangalan. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Iti ya ing sasabian ning kasulatan, ing amanu ning Dios malapit kekayu, atyu karing labi yu at atyu king pusu yu. Ngana wari, ing amanu ning kasalpantayanan a panaral mi, king ika miligtas ka, nung papasyag mu karing kekang labi king i Jesus Ginu ya, at nung paniwalan mu king kabilugan mung pusu king ing Dios pepasublian neng mebie. Uling king pamanyalpantaya mu king kabilugan mung pusu, karin ka mipabanalan. King kasalpantayanan a papasyag da ring labi mu, karin ka miligtas. Neng sasabian ning kasulatan, detang manalig kaya, e la bitasang mabigu, e na la piyayaliwa ring Judio ampon ding e Judio. Ing Ginu, ya ing Ginu da ring sabla, at labis-labis na lang panuanan ding sablang mamaus at pasaup kaya. Uling sasabian ning kasulatan, ninumang mamaus king lagyu ning Ginu, miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ginung Jesus, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migbalik ya ibat king Ilug Jordan, at kitmuan ya king Banal a Espiritu. Tinayid ne ning Espiritu king disyerto, at karin ne tiksuan ning Diablo kilub na ning 40 aldo. Ala yang pengan nanuman king kekaban da ring aldo reta. Inya binayang danupan inyang milabas la reta. Ing Diablo ngana kaya, "Nung ika pin ing Anak na ning Dios, iyutus mu king batung ini ing maging tinape ya." Mekibat ya i Jesus, "Sasabian ning kasulatan, ing tau mabibie ya e mu bukud king tinape." Kaybat ing Diablo dela ne king lalung matas a lugal, at pepakit no king metung a saglit ding sablang kayarian keti king yatu. "Ibie ku ngan keka iting kayupayan at iting sablang pibandian," ngana kaya ning Diablo. "Kanaku mipanibala iti ngan, at ibie ku kenu ku pa man burianan ibie. Maging keka ngan iting sabla. Uli nita, nung siklaud ka king arapan ku." Mekibat ya i Jesus, "Ing kasulatan sasabian na, 'Samban me ing Ginung kekang Dios, at kaya ka mu bukud sumuyu.'" Kanita ing Diablo dela ne Jerusalem at tiklu ne king pekataluktuk na ning templo, at ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, magpabaldug ka manibat keti. Uling ing kasulatan sasabian na, 'Ing Dios iyutus na karing keyang anghel ing ingatan na ka.' At sasabian na pa ning kasulatan, 'Satmuan da ka karing karelang gamat, ban keta e ka dugpa bitis karing batu.'" Dapot i Jesus nganang minatba kaya, "Ing kasulatan sasabian na, 'E me panyubukan ing Ginung kekang Dios.'" Inyang apigisan neng tiksuan ning Diablo king miyayaliwang paralan i Jesus, likwan ne ban manayang aliwa pang pamakitagun. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Kaniting aldo, ing mumuna nang Domingo ning panaun na ning Kuaresma. At king kekatamung ebanghelyu, dimdam taya karing miyaliwang paralan ing Diablo nung makananu neng penyubukan, nung makananu neng tiksuan, at nung makananu neng ligaligan ning Diablo ing Ginu, kilub na ning 40 aldo ning kayang pamagsadya papalub king Jerusalem, ing lugal na ning pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie. Bayu taya tumbukan ing puntu a buri kung lakwan king ebanghelyu ngeni, bustan yung ipakilala ke pamu ing metung kareng pare tamung akakasaganan. Ing metung a pane tamung akayabe king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Ing maralas pakikaluguran tamu. Ing diablo. Menakit na ko pung diablo? E ko pu lalawe king kasiping yu, balu da kayu. Ninu ing diablo? Ninu ing ausan tamung Satanas? Agpang karing mialiwang definisyun a bibie da king Satanas. Satan is known as the accuser. He is also known to be the father of lies. Satan is also known to be the great deceiver. Ing mapanyangkan, ing ibpa na ning kalaraman, at ing pekamatinding manlinlang. The accuser, the father of lies, and the great deceiver. Neng kai, akakit taya, kakakayabe taya, neng kai maralas, pakiabayan taya, o neng e tamu balu na ya na pala ita. Because from the very name itself, it is not so easy to determine and to know him. The accuser, the father of lies, and the great deceiver. Kumakangatlung dalan a libu. E kami gaganaka, ikatamu mung mikibalu. E mu panyabyan. Ikatamu palang adwa ing mikibalu, e mu padagdagan. 125 million. Ha? Mikit tamu ketang SM, ne? E mu na sasabian king asawa mu, e na naman abalu ning asawa ku, meko ya. Megobra ya. Secrecy. Dagdagan mu nang bagya. Ika mu naman ing manakit. At potang e tamu akakit, ila mu naman, gagawan da yan. E mu pa wari naman daptan. Palitan ming lagyu na Mary Grace Piatos, Carlos Miguel Oishi. Aliwa yatang bagya ita. Anak na kang mayor, o e mu gamitan ing upaya mu, sige, agyu mu yan. Sagut na kang tatang mu. Among, pari na ka man. Sige, park me ken. E na ka man bawal, mapapala. E wari makanyan, ing maralas gagawan, maralas daraptan. Pero neng kai, akakalingwan tamu, o reni deng paralan. E mu ku kilala, bisa ka pasukul da ka ngeni mu naman. Sige na mu, patunayan mu, nung biasa ka pin, angga kang salita. The accuser, the deceiver, and the father of lies. Makanyan neng tiksuan ning diablu ing Ginu. Danupan ya ing Ginu, o te megawan tinape ing batu. E wari ika ing Dios ing kakatas-katasan. Akakit mu ing sablang yan, ibie ku ngan keka yan. Pero siklaud ka pa king arapan ku. Pwedeng lundag ka ken. E wari ika pin ing anak na ning Dios. Patutuanan mu na mu kanaku ing ikeng anak na ning Dios. Istung tinuklu ka, ay istung linundag ka ken, sabian na ning kasulatan, itubud no ning Dios ring anghel na ban protektan na ka. Sige na mu, lawen tamu nung tipa la pin ding anghel na ning Dios. E wari king pamibie-bie, maralas makanyan tamu. We are being tempted. And most of the time, we are the one who is tempting people, trying to tempt them, tutuksuan tala. E mu na pakasakit-sakit ing bie. Bisa ka, 500 pati ngapun, mabibilid ka king aldo. O ini, o, 1 kilu, durugan mu, irepak mu, pamisali mu kapitangang bengi, mas kumwalta ka, pusher, user. E wari, oren ding karanasan maralas. Pero atin yang ngeni ing Ginu a papaganaka kekatamu. Ngening babalikan ampong gaganakan taya ing panaun na ning Kuaresma. Ing Ginu papaganaka na kekatamu na ining diablong ayni king kayang kamatayan, king kayang pamanyubling mebie, anyang dinaun na ing sarili na king krus, tinanikalan ne ining diablo, tinali ne, bang kanita e na katamu akwa. Ing diablo tinali ne, ka ing penali na ning Ginu, ya pin ing kayang mismung bie, ing kayang mismung kamatayan, ing kayang mismung pamidaun sarili, a kekatamung gaganakan neng Biyernes Santo. Anyang ipaku de king krus, ing Ginu tinali ne ing diablo, bang kanita e na katamu ananu balang. At king pamanali na ning diablo, ing Ginu susopa na katamu ngening akilala ya at e taya tatagkilan. Ing tuksu, pwede yang iwasan. Ing kasalanan, pwede yang lakwan ampon gulutan. Pero istung ing kasalanan, lepitan me, kinua me, pekiabayan me, kanita na ka mananabu king patibung na ning diablo. Uling makatali ya, buri nang sabian e na katamu akwa. Ing gagawa na ning kasalanan, tutuksuan na katamu. At istung petuksu tamu, linapit tamu, mekua tamu, kanita na na katamu sagpangan. At oyni ing mayap a balita kekatamu ngeni. Ing tuksu pwedeng iwasan. Ing kasalanan pwedeng gulutan at lakwan. At istung deti akabyusan ta la ngan, siguradung king banua, mikit-ikit ta ngan. Siguradung king banua, mikit-ikit tamu ngan. Balu yu pu, ing kapagmasusyan a ini metung yang paganaka king metung a pangaku na ning Ginu king matuang tipan. That God promised us the Garden of Eden. It is not the desert of temptation. At tatandanan yu king libru na ning Genesis, anyang i Adan ampo i Eva mikasala la, i Yahweh penakwa na la king ardin. At kaybat nganang Yahweh, manibat ngeni ing daya ampong pawas yu gambulan ye ing yatu ban kanita mikapamangan kayu. At king pamikasala na ning tau ing gewa na, gewa nang Yahweh, mitubud yang aduang anghel king pasbul na ning hardin. At detang aduang anghel nandala lang espadang mamapi, bang kanita e ya milapit ing tau, bang kanita e ya makapanyirang pasibayu. At king lugud na ning Dios king tau, ginawa yang paralan bang kanita mibuklat ya ing ardin. At ita kapamilatan na ning kamatayan nang Kristo. At king kayang kamatayan, king pamidaun ning sarili na, mibuklat ya ing pasbul na ning banua. Mibuklat ya ing pasbul na ning Eden. At kanita ya mig-umpisang lilub ing tau. And when humanity entered the Garden of Eden, kanita ya mag-umpisang pasibayu ing pangaku na ning Dios, that the promise of God for us to be in the Garden of Eden, bang kanita lakwan taya ing disyerto na ning pamikasala. And what is that desert of temptation? Yapin ya ing bie tamu ngeni, ing yatu. Kabang mabibie tamu, kabang maglakbe tamu papunta king ardin na ning Eden, ing banua, the heavenly Jerusalem, Jesus is being there. He is reminding us to avoid temptation, to avoid sin, so that we can enter again the Garden of Eden, the heavenly Jerusalem. Because we are not for the desert of temptation. Para tamu king ardin ning banua. At oyta ing pwede tamung pigunaman ngeni, obat magsadya tamu 40 aldo, 40 bengi. Uling king tauling parti na ning ebanghelyo ngana, kaybat neng tiksuan ning diablo karing mialiwang paralan, meko ya at manintun yang pamakitagun, ba neng tuksuan pasibayu. At ngening panaun na ning Kuaresma, manalangin, mag-ayunu, maging maganaka, painggulut karing pamikasala, makiramdam king pasyun, makipag-istasyun, tutuki karing prosisyun, at kaybat pigugunaman ya ing ebanghelyu. Nanu la ring paralan a reni? Paralan la bang kanita arakap taya ing dyablu. Paralan ya bang kanita akit taya king panyatang na. Paralan ya bang kanita e na katamu atuksung pasibayu. Ing kasalanan pwedeng iwasan. Ing tuksu pwedeng lakwan ampong gulutan. Istung deti akabyusan talangan, siguradung king banua mikit-ikit tamu ngan. Pwede yu pung lawen ding kasiping yu? Sige. Lawen yu la. Sana e ye akakit ing dyablu karela. At sana ikayu mu naman, aliwa pu ikayu ing dyablung manuksu karela. Because at the end of the day, as one family, we will journey together towards the Garden of Eden, and we will leave the desert of temptation. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing tuksu kakambal taya keti king yatu. Inya manalangin tamu king Dios ban pagkaluban na katamung grasyang tuki king Ginu, king pamaglupig king sablang tuksu. At nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra lilibayan upayang makayatu ing katungkulan dang magsilbi king pamangailangan ding kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning estadu, mirinan la sanang diwang magsilbi king ikakayap ning karelang balayan at e mu bukud king ambisyun dang pampolitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing daranup, manakit la sana at mabiasang palto pamangan ibat karing lelangan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para kekatang ngang makatipun keti, ban kambe ning Ginu, mabiasa ta sanang lumaban king tuksung daratang kekatamu aldo-aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Iyabe taya karing kekatamung panalangin ing malagwa nang kapaldanan ning kekatamung Santo Papa Francisco. Mananu na sanang ing Dios itumpak no ring gamat na, ban kanita mipaldan ya karing panamdaman na. Ipanalangin taya king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ginu, gawan mu kaming parating ating kamalayan king kekang pangaatyu, lalung-lalu na king oras na ning tuksu. Uli nita, makapanalangin ke sanang taimtim, ban akamtan mi ing kekang sikanan at grasya. Ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, saupan mu kaming matampang makapagsadya king pamidaun kareting ain mi. King kapamilatan da pagmasusyan mi kabud ing pigmulan na ning banal a sakramento mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekaban ding 40 aldo a pamangawat na king pamangan keti king yatu, tiru na kekami nung makananu miyang gampanan iting banal a Kuaresma, kambe na ning pamag-ayunu. King pamaglupig na king sablang tuksu ning diablo, tiru na naman kekami nung makananu ming labanan ing kayuyungyungan mi king marok. Kanita, king pamagmasusi mi, kambe ring pusung malinis karing misteryu na ning pangakabus, akwa ming miras king alang kapupusan a kaligtasan. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampon banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngamingan ngening pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, king itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang tapat a talasuyung makisanmetung kaniting bangkete na ning Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Kambe ring tapat a pusung sisisi, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atyu banua, kapamilatan na ning panalangin a tiru nang Kristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Buri ke pung panagkat ing kekatamung pamagpakumpisal king daratang a Miyerkules, alas 4 ning gatpanapun, angga na potang mayari ya ing misang alas 5:30 ning gatpanapun. Agkatan da ko pu nung bisa kayung munta king sakramentu na ning pamangumpisal. Kadwa, agkatan da kayu naman king daratang a Biyernes para king kekatamung istasyun na ning krus a maganap king Villa Santiago. Alas 3 ning gatpanapun at kayari na pu ning istasyun na ning krus, maganap ing kekatamung misa karin king karelang kapilya. Ala tamu pung misa king parokya, uling atyu ya ngeni king kapilya nang Villa Santiago, karin pu king San Agustin. Dakal a salamat pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pamamangan mi king tinape ibat banua, masese sana ing kasalpantayanan mi, tumibe ing kapanaligan mi at mipasiknangan ing lugud mi. Ugalian mi sanang mangabiayan kang Kristo, ing tune ampon mabie tinape, at manatili kaming bibiebie king balang amanu, manibatan king asbuk mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing tuksu pwedeng iwasan, ing kasalanan pwedeng lakwan ampong gulutan, at istung deti akabyusan ta la ngan, king banua, siguradung mikit-ikit ta ngan. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. O Ginu, labis-labis a kalam ing ipanigapu ming itugtug mu king banal a kapulungan mu, ban ing kapanayan dagul king kaligtasan, ing kayapan mipatatagan king kapagsubukan, at ing alang anggang kaligtasan mipihu naman. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.